naupang si dih ka en ngam lo cia kiko tua mi pansan a hih mun kibawl ahi a, Hagar kahna aw Pasian sanga Ishmael pen nam thupi ta bawl a tu ciang donga leitung luah dima a om mah bangun hih Hagar Cry Ministry a om keba omte Pa Pasian in a gualzawlna a tatna a suah theih nadingin tu-in hih Hagar Cry Ministry Pa tawh Tapa tawh Hagau Siangtho minin ka hong ahi. Amen.